Olá, olá, boa tardi, boas horas pa tudu kriolus spadjadu pa mundu interu. Kel-li é Acima, na más un live ki nu sta li. Kre dizeja tudu nhos boas festas y ki tudu kóre dretu nes kuadra festiva. Acima dja sta há 2 anu, kuazi 3 anu ta funsiona y nhos sabe, anos é un asosiason di múzikus adventistas di Kabu Verdi, mas ki ta partisipa ku múzikus spadjadu pa mundu interu y até nu ten menbrus di otas nasionalidadis tanbe. Y oji nu sta li na un mumentu spesial, purke nu sta na un selebrason spesial y nu partilha un kartás ki nu traze komu títulu Kántiku di Speransa. Y é pur isu ki N sta li ku dos jovens ki N ta ben aprizenta nhos, ki ta ben fala nhos más sobri akilu ki nu sta ben faze oji. Bo ki sta li, sta li ku nos, N sta odja ma sta un algen li, N kre odja so kenha antis di N avansa, é Filisberto ki sta li. Filisberto, seja ben-vindu a nos live, obrigadu pa bu prizensa. Kre konvida-u pa bu partilha es live ku otus amigus na grupus, na bu chat privadu pa bu partilha ku txeu pesoas. Ok, dja nu tene li 5 pesoas ku nos. Nhos ki sta li, nhos faze kumentariu li pa nu odja Nhos é kenha i nhos fla-nu di undi ki nhos sa ta sisti ku nos. Ta ser un prazer pa nu sabe di undi ki nhos ta sisti ku nos, pa nu pode tanbe kumunika li ku nhos. Ok, minis, sen más dilonga, N ta txoma nton li dos jóven ki ta riprizenta grupu, pikenu grupu di Igreja Adventista di Nantua, Nantua, li na Fransa. N ta txoma nton Dora i Mila ki ta ben Fala-nu un poku más di akilu ki nu sta ben faze nes mumentu. Seja ben-vindu bo ki sta entra li, nton ben fika ku nos. Ok, Dora ku Mila, kuze ki nu sta ben faze nes tardi i nhos aprizenta tanbe nhos pikenu grupu di Nantua. Bo tardi tudu irmons i irmas di mundu interu. Oji nu sta li pa nu aprizenta Pikenu grupu di Nantua ondi nu konvida grupu asima pa ben lova i adora nos grandi Deus. Oji é Natal, é un dia ispesial. Amém que Deus seja louvado feliz Natal a todos e boas festas pa tudo nhos nós nu ta comemora Natal de um forma diferente Nton nu ta konvida tudu irmons ki di djuntu, nhos ki sta la na kaza i nos ki nu sta li sin, nu ben lova i engrandese nómi di Deus. Mas antis di nu kumesa, nu imajina un poku kómu é bon sta la na séu pa lova Deus. Amén. Imajina pasa un tardi ta fala ku Adon. Imajina faze novu amigu di otu jerason. Mas di tudu ki más N krê É odja Jesus i pa iternidadi mora na se lus. La na séu undi ta reina amor i pas, la na séu tristeza i dor fika pa tras. Nu ta ba kanta i fala ku Jesus. Imajina viaja pa otu mundu sen poi pé na txon. Imajina uma jardinal kintal di nha manson. Jeruzalén é nha morada mi N ten fé. Ora ki N txiga mi N kre odja-u la tanbe. La na séu undi ta reina amor i pas, La na séu tristeza i dor fika pa tras, nu ta ba kanta i fala ku Jizus. Amén! Amén! Ka nu fika sô ku imajinason. Nhos ben di djuntu nu ben lova Deus ku Jizus é rotxa. Ki Deus seja lovadu. Amén! Jesus é rocha, poderoso, castelo forte, nha Senhor. Ele é nha Deus, Salvador, nha esperança. Tudu mal ki ta ben sobri mi, Jesus é rocha poderoso, castelo forte, nha Senhor, El é nha Deus, Salvador, nha esperança sta na El. Tempu ki inimigu sta ta kre derota, mesmu ki mundu ta abandona. É fonti di nha forsa, El ta da-m poder pa porta a porta di se amor. Jesus é rocha poderoso, castelo forte, nha Senhor. El é nha Deus, Salvador, nha esperança sta na El. Jesus é rocha poderoso, castelo forte, nha Senhor. El é nha Deus, Salvador, nha esperança sta na El. Amém. Tudu nos speransa sta na Deus. Es Deus li é di meu e di nhos tudu. Pur isu, gosi li nu ben konvida Jezus pa entra na nos korason, pamodi Jezus sta pasandu pur aki. Amém. Jesus está passando por aqui. Está passando por aqui. Ele passa, tudo se transforma. A tristeza vai, a alegria vem. Quando ele passa, tudo se transforma. Paz e alegria pra você, pra mim também. Jesus está passando por aqui. Jesus está ficando por aqui. Quando ele passa, tudo se transforma. A tristeza vai, a alegria vem. Quando ele vem, aqui. Jesus está ficando por aqui. Quando ele fica, tudo se transforma. A tristeza vai, a alegria vem. Quando ele fica, tudo se transforma. Paz e alegria pra você, pra mim também. Amém. Amém. Ki nu dexa tudu nos tristeza di ladu i tudu nos prubléma pa nu lova nos grandi Deus. I gósi nu ta kanta inu di Nário 49. Escutei anjos proclamando, paz na terra Deus louvor, aos seus hinos ecoando, nas montanhas ao redor. Glória, glória a Deus nas alturas. Glória, glória a Deus nas alturas. Vão se alegres os pastores, pelo infante celestial, e acrescenta aos seus louvores, ao louvor angelical. Glória, glória a Deus nas alturas. Glória, glória a Deus nas alturas. Tesouro dele foi dado, mas do céu lhe veio louvor. Tem um Salvador amado, sem merece o nosso amor. Glória, glória a Deus nas alturas. Glória, glória a Deus nas alturas. Povos gritos celebrai-o, glória a Deus também dizei. E joelhos adorai-o, Ele é o Cristo grande Rei. Glória, glória a Deus nas alturas. Glória, glória a Deus nas alturas. Amém. Amém. Nos verdaderu Natal é é Jezus Kristu. I gósi nu ta kanta inu 420. Amém. Amém. Realmenti, ki amigu en Kristu nu tene? Nu tene li muitus konvidadus, irmaus, nu ta da boas-vindas, nu ta oia li nhas tias di Toulouse, nos manus, ki nhos seja ben-vindu. Tanbe nu ta abri un mumentu pa nhos pidi un inu spesial, si nhos kizer. Realmenti, ki amigu en Kristu nu ten? Nu pode ten amigu nes mundu, mas nos midjór amigu realmenti é Jezus Kristu. I N ta fla nhos pa spiriénsia própria ma ka izisti maior amor ki kel-li. Pur isu, nhos seja avontadi, nu dexa es spiritu ki ki krê fala na nos korason pamodi Deus ta ama-nu i ki tanbê nu ta faze nhos konviti spesial ki nhos djunta ku nos ki nu ben lova. Es lé nos grupu di Nantua undi ki nu ata trabadja pa nu leba Ivanjeliu di Kristu pa tudu lugar, pa tudu povu. Nton, irmons, ki nhos pode ora pa tudu nos ki nu sta li tanbê di juelhus ta pidi ausíliu di Deus pa e kapasita-nu pa nu leba si obra. I nes mumentu nu ta kanta un múzika ki ta fala na korason di kada un di nos. E ta fla ma amor maior ka izisti, somenti en Jezus Kristu. Amén. Tudu ki N faze na nha vida Obrigadu poku pa agradesi Mesmu asin N ta desobedesi I di mi N ka disisti Amor maior ki kel-li ka ta da Nes mundu li bu pode buska pa tudu ladu Pode kre ki un dia el ta txoma-u Nton el ta mostra-u se perdon. Tudu ki N faze na nha vida Obrigadu é poku pa agradese I mesmu asin N ta dizobedese Amor maior ki kel-li bu ka ta atxa Nes mundu li bu. Nton, nu pode bai pa tudu ladu, nu pode buska na prazer ki es mundu ta oferese-nu. Mas Palavra di Deus ta fla di tudu don ki nu pode resebe. Nu pode ten don di papia sábi, don di kanta, mas si nu ka tiver amor, di nada ka bali. Nton, pur isu ki amor é madjor di ki tudu don. U ki Jezus krê é ki nos nu seja pesoas amurozas, pesoas ki ta transmiti amor. Nos é falhus, difetozus, mas Deus krê transforma nos korason. I pa isu, nu ten ki ta ama ku amor di Jezus. Sta li dos irma ki pidi-nu dos inu. Nu ta kanta Amor, Amor pa nhos i dipôs es a ta konvida-nu pa nu kanta inu 157 i 267. Amém. Amém. Canta aquela 157, 157? 157, nada. É, do céu, né? Ah, Santo Espírito desceu do céu em plenitude de poder. E o Pentecoste fez brilhar a luz, e multidões puderam crer. Fiéis em Cristo sem qualquer temor, saíram todos a pregar e conseguiram mesmo em luta e dor, e na vitória conquistar. Ó Deus bendito, hoje também, vem conceder-nos tua graça e teu poder. Eis nossa prece, vem perto estar. Vem tua igreja, aqui reavivar. Pela fé o justo vai viver, na vida vamos encontrar. Jesus, portanto, nos dará poder, devemos crer e confiar. Os que esperam sempre no Senhor, mas alegria hão de achar. Receberão de Deus constante amor e graça para testemunhar. Ó Deus bendito, hoje também, vem conceder-nos tua graça e teu poder. Eis nossa prece, vem perto estar. Vem tua igreja, aqui reavivar. Aqui reavivar. Nton, nes mumentu, nu ta lova ku inu 267 ki foi pididu pa nos irma ki sta tanbe lonji, la di Toulouse, ki es inu pode konforta korason di kada un di nhos i tanbe di nos, ki ki di djuntu nu pode kontinua ta adora nos Deus, pamodi el merese tudu. Aprendi o bom segredo de confiar em meu Jesus. Encontrei descanso e força, recebendo sua luz. Eu bebi a fonte pura e provei o seu amor. Ele pôs a minha força, meu escudo protetor. Permaneço em meu Senhor, meu amigo e Salvador. Ele escondo, se me escondo, em seus braços, seu amor. Já estou crucificado, Cristo vive agora em mim. Já cessaram minhas lutas, glória a Cristo, glória sim. Minha vida, meu futuro, entreguei ao meu Jesus. O seu sangue precioso me preserva sua luz. Permaneço em meu Senhor, meu amigo e Salvador. Ele me escondo, se me escondo, em seus braços, seu amor. Pra falar prudentemente, para agir em seu poder, para andar no bom caminho, Ele quer me viver. Ele sempre meu amparo, fonte eterna de prazer. Guarda, salva, santifica e na luta faz vencer. Permaneço em meu Senhor, meu amigo e Salvador. Eu me escondo, se me escondo, em seus braços, seu amor. Amém. Amém. Que Deus seja louvado. Que Deus não pode aprender bom segredo com Deus. Então, não está na sequência com amor, amor, como hoje, infelizmente, brevemente, não tem que terminar a live, porque fica longo demais, mas nós pode ter certeza que Deus está junto com nós ali na nosso coração e na nossa adoração. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Amor, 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 amor. Evangelho é uma palavra. Ama teu próximo como a ti mesmo. Deus é amor. Deus é amor. Amor, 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 amor. Evangelho é uma palavra. Ama teu próximo como a ti mesmo. Deus é amor. Deus é amor. Deus é amor. É que número? Jesus Cristo, nu ta 3. N sa ta sigi Jezus Kristu. Ta sigi Jesus Cristo e des kaminhu ka ta disisti. Nu sta ta sigi Jesus Cristo, nu ka ta volta mas pa tras. Mas Jesus na frenti, el é nha guia onipotenti. Mundu pa tras, Jesus na frenti, N ka ta volta mas pa tras. Dipôs di luta ta ben koroa, es rikonpensa é sertu i boa. Dipôs di luta ta ben koroa, ma ka ta volta nunka más. Ka ta volta nunka más. Ka ta volta más pa tras. Amén. Amén. Nunka nu ka pode di dexa di sigi Jezus. Ki Deus pode sta ku nos a kada momentu di nos vida. Amén. Gosi nu ta ben kanta nos múzika Ladu a Ladu. Ki Deus pode sta ku nos na no ladu a tudu momentu. Amén. Lado aqui, prende seu amor, adorando o Senhor. Avançando em fé, movidos pelo amor, Deus nos acompanhará. Vamos para o céu com mãos e mãos unidas, lado a lado com Jesus, meu Salvador. Nós vamos para o céu, cantar canções de coro. Eu e você vamos lá. Deus somos nós, a pedra angular, fazer o mundo ver quem é Jesus. Para erguer murais, colunas e palácios, lá nas nações celestiais. Vamos para o céu com mãos e mãos unidas, lado a lado com Jesus, meu Salvador. Nós vamos para o céu, cantar canções em coro. Eu e você vamos lá. Lá nas mansões celestiais. Amém. Amém. Mi ku bo la na séu, nu ta bai di mãos unidas. Amém. Por isu ki Deus pode transformar nos vida kada dia pa ki nu sta prontu na kel grandi dia pa nu bai sta djuntu ku el. Por isu nu pripara nos vida em nomi di Jesus. Amém. Muito bom, estimados. Es li foi un pikenu dimonstrason dakilu ki é speransa ki nu ta guarda na nos kurason. Primeru, speransa di salvason en Kristu Jezus ki nos tudu nu ta kridita ma nu tene-l garantidu através di si sangi, i speransa tanbê di vive pa sénpri ku Jezus, di sta na iternidadi. Sima nhos odja li, un grupu, pikenu grupu bastanti animadu i ki ta kanta ku korason. Nu ka pode ten maior alegria di ki kel-li. N krê sauda tudu nhos ki stivi li ku nos i otus pesoas ki ta ben asisti es live fla nhos ma kel-li é nos prezenti di Natal pa nhos. Nton, un muitu obrigadu, un grandi abrasu pa nhos, boas festas i feliz anu novu pa tudu asimadus i tudu nhos ki sta li ta asisti ku nos. Txau txau, até prósimu anu. Un grandi abrasu. Amén.